Ah, pessoal, ah, boa tarde, bom dia. Ah, kel é fidju di Alexandre da Rocha, conhecido pa Dede. Kel é Dani, se fidju. N sa ta faze un pequeno vídeo pa mostra mo ki governo di Cabo Verde sa ta faze. Odja un injustisa, património ta da brazon 12 hectare di txon ki dja instala ki é txon di nha pai Joãozinho ki era diretor di património ki da-l 12 hectare di txon pa el ben splora. Inda más tristi el ka ta paga nada, es da-l pa el splora pa 70 anu. Joãozinho ku guvernu Kau Verdi ki da un algen di kel-li pamodi ki el ki dadu 12 hectare di txon pamodi é militanti di mpd. Bu ta odja un abuzu ki es sa ta faze ta ben entra na txon di nha pai Dede. Odja un investimentu ki dja faze sen paga nada. Pamodi ki brazon ki dadu es kau li pa splora ka dadu un oitu koitadu pa faze splorason di txon ki é ka di ses. Djonzinhu faze so merda el ta da sinhor brazon 12 ekitar imajina pa el ben splora pa 70 anu. Ki e ka paga nun tiston es dja sabe ma txon e ka di ses. Imajina ku kel injustisa li, si nhos sta na es kazu li, kuze ki nhos atxa ma algen debe faze? Pamó nos senpri nu foi vitima di governu di Kau Verdi. Odja un kuza di kel li, un injustisa. Ok? Nhos odja kuza ki governu di Kau Verdi ta faze. Li na txon di nha pai. Es ta da un Sinhor Brazon 12 ekitar di txon pa ben splora pa 70 anu. Odja injustisa ki es tera li sta ku el. Odja li. Gerason ta ba baxu tudu. Ben li dja trabadja kau na propriedadi di nha pai Dede. Kel-li N ka sa ta intende. Kuza ki ka ten kabimentu pa patrimóniu. Kel gaju ki da é Djonzinhu di patrimóniu kel la di bairu ki da kel sinhor li txon, sinhor Brazon, ki txon é ka di ses. Ô é mó ki algen dja kunpa-nu nos terenu di nos pai. Se na nhos kaza kuzê ki nhos atxa algen debe faze ku kel kuza li? Pamodi algen ta dadu kuza ki ta di txon ki e ka paga nun tiston inda pa e splora pa 70 anu. Ha? Nhonzinhu, nho é un kuza ki nho da. Ha? Nhonzinhu la di bairu sta na patrimóniu, dja es koré ku el, dja es pô-l na otu ladu. Oi injustisa ki es tera ka ten. Algen ta pudera di bu kuza, ta fai kuze ki es kre, inda ta da fidju di mamá ku papá pa splora. Dja bu Pessoal, kel-li é Dani di Dede, fidju di Dede Alexandre da Rocha. Sima dja N postaba kel vídiu antis, dja N torna posta otru bês pa nhos odja mó ki nos é vítima di guvernu ku stadu di Kabu Verdi. Kel otu éra patrimóniu ki daba kel txon, João Tomar ki da brazon txon, 12 ekitar di txon. Kel-li tanbê novu strada ki Guvernu na Kau Verdi sa ta faze Estradas di Kau Verdi fundadu pa Banku Mundial y elevu ki sa izikuta es trabadju li. Sima nhos ta odja, es ka fla-nu nada, es txiga es pudera di txon, es kumesa faze sen papia ku donu, sabendu ma tinha Un sinal ku marka na txon vizível es iginora, simé es kontinua ta faze strada. Inda nu bai nu ba fla-s ma sta kuzas na txon, ma kau ten donu, ma tudu algen sabe na kel kau la me ten donu, me pertense pa sinhor Dede Alexandre da Rocha. Simé es kontra ku nos, es iginora-nu, es fla ma es ten tudu kondisons di negosia ku nos pamodi kuza é pa Banku Mundial. Nu tivi ta fala era ku diretor na kel momentu era Tavares, António Tavares, ki bai so ba ponu perdi tenpu kontanu mintira un algen ki ta ser diretor. di un kau grandi fundadu pa Banku Mundial, modi ki ta bai ta iginora sinal na txon ta txiga ta entra ta kumesa konstrui. I na nu kontra ku el nu tenta rizolve tudu kuza, kau di fatu sa fazedu strada, ten fika un kau bunitu ku más valor, ma na nun momentu es ka papia ku nos na nada, es pudera di txon. Inda nu tenta fala ku es, nu da-s ténpu pa nu txiga algun intendimentu, simé nada. Es promete, es promete, es konta mintira. Própi N fika mutu tristi ku António Tavares pamodi é un pesoa ki N pensaba ma ten karáter. N odja ma kuzas di Kabu Verdi é kel mé. Pur isu ki alvês nha pai ta uzaba violénsia na kel ténpu pa rizolveba txeu kuza pamodi alvês ku diplomasia kuzas ka sa ta bai lugar. Dja nu tenta ku justisa pa tudu ladu. Anos dja nu xinta ku stradas di Kabu Verdi foi perda di ténpu, so konta mintira. Nu tenta manda ilevu mensaji kantu bes es iginora-nu. António Tavares, boka sabi so tra algen di porta, ki é tristi pamodi un algen na un tipu di kargu di kela ta bai ta ba goza ku rostu di algen ki el dja sabe klaru ma txon ta pertense a nha pai Dede. Ki Pedro Pires sabe ma txon é di nha pai, Mascarenha, Eurico Monteiro, tudu kes algen li sabe ma kel txon m'é di nha pai. E kunpraba el na 1980. Strada sa ta fazedu, dja sta i dja fazedu inaugurason, sa ta mostradu tudus na Facebook. Má es nun mumentu es ka prokura dónu, es ka prokura fala ku fidjus, pamodi nes mumentu nha pai sta na Merka i txeu pesoas propi fla-nu se na ténpu nha pai kuza li dja rizolveba mutu antis. Dja persebe? Anos nu bai nu fala kos di tudu manera, nada. Es ka sa rizolve pa nos, es ta manxe, es ta konta mintira. Strada sta bunitu, dja es poi tudu pa algen, tudu mundu odja modi ki strada sta bunitu. I é un tristeza pamodi es sa ta pudera na kuza di algen. Strada Kabu Verdi ka pode sa ta faze kes kuza si, ta entra na kau di algen, ta pudera, ta faze suma ki es di ses. Dja persebe? Inda. Es ka ta fla-nu nen pó, nen pédra, inda es ta atxa ma es é un govérnu sériu. Sénpri si ki António Tavares ta fla, ma es é un govérnu sériu. Agó, un govérnu sériu ta entra na kuza di algen, nton é sinal, abo bu ten skóla, Bu ta txiga bu ta pudera bu ta faze strada? Faze strada mé, bu ten ki ta kontakta donu, sta un sinal, sta un marka, sta un matriz la ki bo bu ten ki ta informa donu. Oi nu pasa mal ku patrimóniu ki es da algen 12 kitar, inda más ku ilevu, mas otu ladron dintu txon di algen. Inda tanbe ilevu ta entra dintu di nos propriedadi sabendu ma ten donu, ta txiga ta poi tudu ses material la ta ospeda suma ki kau pertense, sa ta faze mas pior ki tenpu skravatura. Txiga toma pudera poi ses sinal mes ki sa ta izekuta trabadju i a es tanbe es ka txiga na nos, es ka fala ku nos, es ka pidi pa es renta lugar, es es dadu milharis, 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 milharis di kontu pa es izekuta obra. Ki é un óbra ki ta ben fika bon pa tudu algen, má es ka pode entra na un kau ki ten dónu, ki sta ku sinal, ku marka na txon, pa es faze kuzê ki es krê, suma ki kau pertense-s. Pa un konpanhia grandi di kel-la ki ta faze txeu óbras na Kabu Verdi, es ka pode faze si. Inda. Prubléma ki dja nu tive ku patrimóniu. Simé, nunka es rizolve-nu nada. Es ta bai, es ta xinta ku algen, ta troka agu pa li, ta pâpia sábi, má es ka ten palavra. Ami N ka sta ta ben ataka govérnus di Kabu Verdi, má kes governantis ki sta ta faze kes papel li. Ku kes parti di instituison ki ta faze uns trabadju di kel-li grandi ki ta faze kuzas sos ilegal ku krimi. Anos senpri nu tivi prejuizu ku gentis di guvernu, ku kanbra ki panha-nu pedra desdi anus 90 ta panha-nu pedra nunka paga. Nha pai kunpraba kel txon li na 1980 ki munti di es ki gosta na kes trabadju li otu kre nen ka naseba. Inda senpri prujuizu, prujuizu pa nha familia. I dja ignor, i sa ba fazedu inaugurason di kau, tudu dretu, anos nu ka nega pa fazedu trabadju, mas es ka pode entra na kau klandistinamenti pa es faze kuzê ki es kre, sabendu ma es sabe ma kau ten donu, ma sta un plaka vizível, es faze kuzê ki es kre. Gósi gó, tudu ta seta poi vídiu ma kau sta bunitu. Kau sta bunitu di faktu, ma es ten ki ta xinta ku donu pa es papia ku donus pamodi ki es entra la, kuzê ki es sta ta faze pa nu txiga un intendimentu. Sima es iginora-nu na tudu kuza i levu iginora-nu na tudu kuza, faze kuzê ki es krê. I tanbê pesoas lokal ki sta dintu terenu ta manxe ta tra pedra pa anus, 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 anus ta tra pedra sen paga nada i kontinua senpri ta roba di soris di nha pai. Agó N ta pergunta nhos ki é populason, kuzê ki nhos ta faze? N ta pergunta ago populason, si nhos tive kes tipu di prejuizu li, kuze ki nhos ta faze? Djo persebe? Pamodi kuza li ka sta normal mas, pamodi prejuizu mas prejuizu pa anus i anus.